Mungkin nggak balik lagi. Lah, terus urusan kontrakan udah bayar belum lu? Udah, Beh. Malah udah bayar 2 bulan ke depan. Kalau gitu mah lu boleh pulang kampung dah. Ya. Ya. Edit. John, Tis, doain gue. Doain biar apa? Biar gue dapet bakso Malang Melintang kesukaan Ani. Uhuy. Maaf mas, numpang tanya. Ini benar pangkalan ojek Rawa Bebek? Iya benar. Ini pangkalan paling top di Rawa Bebek. Abang mau kemana? Saya mau ke rumahnya Ani. Oh, Neng Ani. Mau saya antar? Oh, nggak usah. Terima kasih. Saya permisi dulu ya. Mari mas. Siapa cuy? Nggak tahu. Mau ke rumah Neng Ani. Kasihan Purnomo cuy. Kenapa kasihan Purnomo? Hilang saingan satu, muncul saingan baru. Dulu pakai motor gede, sekarang mobil. Iya ya. Lobet. Stop, stop, Bang. Iya, iya. Makasih ya, Bang. Sama-sama. Halo Ani. Hai. Susah ya ketemu rumahnya? Enggak kok, gampang. Ya udah, yuk kita ke rumah. Ayo. Pokoknya ntar lo nurut aja dah sama omongan gua. Iya, Beh. Emang kita mau kemana sih, Beh? Ntar juga lo tahu. Beh. Mau kemana lo? Mau nyari Kang Tisna, Beh. Nyari si Tisna pakai salaman segala. Mau sekalian pamitan juga. Saya mau pulang kampung ke Bandung. Kapan lo balik lagi? Nggak tahu, Beh. Mungkin nggak balik lagi. Lah, terus urusan kontrakan udah bayar belum lu? Udah, Beh. Malah udah bayar 2 bulan ke depan. Kalau gitu mah lu boleh pulang kampung dah. Ya. Ya. Edit. pesanan kamu yang udah saya bungkus. Tinggal dipaket-paketin aja. Alamatnya udah tahu? Udah. Kamu punya kurir? Kalau bisa langsung diantar aja. Ada. Sebentar, aku telepon dulu. Oke. Jak, gawat. Gawat kenapa? Tadi ada cowok ganteng naik mobil mau ke rumah Neng Ani. Oh iya, gue tahu. Kamu tahu dari mana, cuy? Apa sih yang kagak gue tahu, Jono? Terus gimana, Jak? Gimana apanya? Kita mesti gimana? Ya kagak mesti gimana-gimana. Kita ngojek aja seperti biasa. Kalau udah punya duit, kasih ke bini kita masing-masing. Bagus kagak diomelin sama dia. Maksud saya, kita mesti gimana soal Purnomo? Begitu, Po, ceritanya. Iya. Bagus tuh, jadi geli. Aduh, bisa begitu ya. Bu Nur, Pak Mumun, Kenapa lu? saya mau minta maaf. Siapa tahu di sini saya banyak kesalahan. Kang Amin ada apa? Datang-datang minta maaf. Oh, Saya mau pulang kampung, mau ke Bandung. Wah, kalau gitu bayar dulu utang lu 15.000. Oh, jangan main pulang aja. Indah ada duitnya kali, Po. Hah, ada dong. Ini, Pok, kembaliannya buat Pak Mumun aja. Cuman 5.000 juga. Kang Amin, kalau Kang Amin tidak keberatan, duit 5.000-nya buat bayar utang saya ya. Buat gua. Lunas ya, Po. Kita mesti gimana, Jak? Pokoknya Purnomo nggak boleh tahu kalau di rumahnya Ani sekarang ada cowok ganteng. Kalau orangnya nggak ganteng, Ya kalau kagak ganteng biarin aja. Tapi kan ini bawa mobil, pasti tajir. Ya pasti juga ganteng. Kalau Purnomonya nanti kumat lagi gimana, cuy? Ya makanya Purnomo kagak boleh tahu, terutama lu John. Kamu jangan dibawa-bawa dong, cuy. Ya lu kan yang suka keceplosan. Tapi tenang aja lah, Jak. Soalnya Pur nggak akan ke rumah Neng Ani sekarang. Emang kenapa? Purnomo lagi beliin bakso Malang buat Ani. Duh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din? Ini si Tajudin pengen ngerasain kopi bikinan lu. Bismillah. Tat. Ya, Mak. Lah, lu masih di mari, Tat? Iya, Beh. Listrik di rumah lu masih mati? Di rumah gua udah kagak. Udah nggak mati, Beh. Tapi terlanjur bikin kue di sini. Oh, gitu ya. Tat, bikinin kopi, Gi. Buat Tajudin tuh. Mai, masa Tajudin doang gua kagak? Lah, tadi kan Babe bilang yang mau kopi Tajudin doang. Gua kira lu ngerti. Ya udah, Tat. Sekalian dah bikinin buat gua. Bentar ya, Be. Iya. Din. Apa sih lu? Papa Amin. Neng Rika mau pergi? Iya kakak. Kakak Amin mau kemana? Mau pamitan pulang ke Bandung. Kakak Amin mau pulang ke Bandung. Oh alah. Ini Be. Lagi. Lu pakai di sini lagi, Tat. Emang kenapa sih, Be? Gua jadi kagak bisa ngerasain kopi bikinan mak lu.